Шӑмӑршӑ районӗнче вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство аван аталаннипе палӑртмалла. Иван Моторин ку тӑрӑхри пурнӑҫа хаклама тӑрӑшрӗ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Иван Борисович Ремис предприятипе паллашрӗ. Кунта ӗнтӗ 1990-мӗш ҫулсенче арканнӑ хуҫалӑха ҫӗнӗ сӑн кӗртсе пӗрлешӳ уҫнине те палӑртса хӑвармалла. Предприятире тимӗр-бетон конструкцисем туса кӑларас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе ҫулсем тата кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшать. Пурӗ кунта 140-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фадеев районти социаллӑ экономика тӑнӑҫлӑхӗ чи малтанах ял хуҫалӑх аталанӑвӗн ҫирӗп аллинче пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе кӑтартусем япӑх мар. Пӗлтӗр харпӑр хӑй хуҫалӑхне уҫма 791 ҫын патшалӑхран ҫӑмӑллӑх кредит илнӗ. 2014-мӗш ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх районта 62 предприниматель ӗҫлет. Хӑйсем паха продукципе халӑха тивӗҫтернине тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. Шӑмӑршӑ районӗнчи демографи лару-тӑрӑвӗ савӑнтармасть-мӗн. Пӗлтӗр районта 183 ача ҫуралнӑ. Вилекенсен шучӗ вара 230-а ҫитет. Паянхи куна районта 203 нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Программӑпа килӗшӳллӗн 71 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фадеев йывӑрлӑхсем пулнине те палӑртрӗ. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево тата Аниш автоҫулсене юсамалла. Унӑн тӑрӑшшӗ 25 ҫухрӑма тӑсӑлать. Ҫак трасса ҫӳреме юрӑхсӑра тухнӑран ҫынсен умӗнче пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Иван Моторин премьер ыйтӑва пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов.